الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. إخواننا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى حضراتكم نقدم هذا البرنامج الإسلامي الذي يدور أهمية حجاب المرأة المسلمة. فنحن المسلمون نعرف جميعا أن الحجاب فرض كسائر الفروض الذي فرضها الله على المسلمين، بقوله تعالى: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. Baadiŋolu, baadiŋ misilimoolu, lamoyirilaa buuɲaariŋolu ɲiŋ porogaraamoo to, m be ali kontoŋ na ŋa ali tentu, ali la lamoyiri kuu kendoolu la miŋ ye a loŋ ko ali ka a soto ɲiŋ porogaraamoo to. Woto m be Allah subhanahu wa ta'ala, m be a tentu la, ka kiisoo niŋ neemoo daani n na annabiyomoo baa ye miŋ ye a loŋ ko ate le mu annabiyomoolu bee kunfaaraŋo ti, ate le mu i bee timmandiraŋo ti, hakkilimaalu la landiroo to. M maŋ a fo minnu ye a loŋ ko i kuŋolu be tilindiŋ santo hakkilintaŋolu, hakkilimaalu, wolu la landiriɲaa to, kiilaa ate le mu annabiyomoo labaŋo ti, ate le mu kiilaariyaamoo labaŋo ti, ate la taa koolaa annabiyomoo ti naa la, sako kiilaariyaamoo, sallallahu alayhi wa sallam. N si baadiŋ misilimoolu lamoyirilaalu, n si i bee hakkiloo bulandi ko n na bii kacaa, a be tara la dendiŋ miŋ na, i ka wo le toolaa hijabul mar'a, wo le musoo la faŋ suturoo, hadamadiŋo la faŋ suturoo, sako misilimoo. Ɲiŋ bundaa le miŋ ye a loŋ ko wuuroolu be keriŋ a la. Kambeŋo maŋ ke noo jee, ɲoo saboolu be keriŋ. Bari n lafita kumakaŋo miŋ fo la, n lafita lamoyirilaalu si jaŋ lamoyi baake, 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 ka a je ko ka i muura, walla i ka a fo miŋ ye ko hijaaboo, walla doolu ka a fo ko ibaadu. Kaatu ŋa a miira, kacaalu be keriŋ a la le, lallumoolu la karoo la, diinoo ɲaatonkoolu la, mansakundaa la, karambuŋ kuntiyolu la, n na aadoolu kono, nasiyoŋolu to, diina dunkeelu, wuuroo be kuma la, kuma fo, kuma kaanaŋ fo, minnu ye a loŋ miŋ be keriŋ, aniŋ minnu maŋ a loŋ miŋ be keriŋ. Woto n na kacaa bii, a be tara la dendiŋ musoo la fammuuroo la. Doo si a fo ko hani, kee la fammuuroo duŋ? Ahaa, wo le ye a tinna n lafita puru kacaa ye ke jee la baake, Alkuraana baa miŋ ye a loŋ ko wo le be n bulu, Mansa Tallaa ye miŋ jindi misilimoolu ye, a munta ko saaɲiŋ n niŋ misilimoolu ɲanta kacaa la wo bundaalu la. Woto, baadiŋ misilimoolu, lamoyirilaalu, misilimoo be daa wo daa, m bee si ɲiŋ loŋ ŋa a dankeneyaa kati, ko musoo la ka i muura, n si a je ko farloo le mu komeŋ farla toomaalu be ɲaamiŋ. N si a je ko waajiboo le mu komeŋ Mansa Tallaa ye farla kuu toomaalu, waajibiyaa kuu toomaalu laa misilimoolu kaŋ ɲaamiŋ, n si a loŋ ko ate fanaŋ mu kiliŋ ne ti wolu kono. Ala ye suŋo farlayandi n kunna, a ye saloo farlayandi n kunna, a ye jakoo farlayandi n kunna. Ɲinnu muumee bee mu Alkuraana aayoo le ti miŋ ye a loŋ ko i jiita naŋ ka naa laa hadamadiŋolu kaŋ, Ala ye a ke i kunna, ka a kilifeeyaa i kunna, ka a ke i kunna forcé ti. Wo Alkuraana kiliŋo miŋ ye suŋo farlayandi, miŋ ye saloo farlayandi, miŋ ye jakoo farlayandi, wo le mu ka i muura, ka i sutura, wo le wo aaya kiliŋo le wo fanaŋ farlayandi. Niŋ i muruta Kuraanoo kono. Daliilu jumaa le ye a tinna n ka suŋ? N si a fo Ala le ye n yaamari suŋo la, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Moo bee ye a loŋ ko ɲiŋ mu aayoo le ti miŋ ka coodiroo ke ka a fo ko suŋo farlayaata le hadamadiŋolu kunna, ko Ala ye a siiɲee kunto le. Woto ɲiŋ mu Alkuraana aayoo ti, Suratul Bakara. Ŋa naa muruŋ Suratul Ahzab, hijaaboo la karoo, wo le mu ka i muura. M be Alkuraana aaya koyiriŋo tara la jee, miŋ ye a loŋ ko nassul Qur'an, Alkuraanoo la kulubaa le mu, komeŋ ɲiŋ suŋo naata kulubaayaa to ɲaamiŋ. Ala ko jee ko, يا أيها النبي, ee ite annabiyomoo, قل لأزواجك, a fo i la numuɲoolu ye ko, fo i la numuɲoolu dammaa le mu hani, وبناتك, aniŋ i dimmusoolu, Saayiŋ jaŋ Alkuraanoo ka diyaamu kiilaa la musoolu le ye, a be ka diyaamu kiilaa la saahibe keelu ye, a be ka diyaamu kiilaa dinkewolu ye. A ko لأزواجك, ite kiilaa i la numuɲoolu, وبناتك, aniŋ i dimmusoolu. A maŋ a fo وبنينك, aniŋ i dinkewolu. A ko وبناتك, aniŋ i dimmusoolu. ونساء المؤمنين, aniŋ muumini musu toomaalu bee. Wo le mu ntolu bee la musoolu. ونساء المؤمنين, muumini musu toomaalu bee. Wo le mu n baamaaɲolu dunta jee le, n na musoolu dunta jee, n baariŋ musoolu dunta jee, n dimmusoolu dunta jee. Kaatu niŋ a ye a tara ko musilimoolu le mu n ti, woto wolu fanaŋ mu musilimoolu ti, wo le naa ko ونساء المؤمنين. Aniŋ muuminoolu la musoolu. I be miŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, يدنين عليهن من جلابيبهن. I ye yuurandiroo ke, i ye muuraroo ke i la jilibaaboolu la. Jilibaab Arabu kaŋo to wo le mu i la ɲiŋ faani baalu, i ye a yuurandi fo a ye naa a ye jurumu i siŋolu kaŋ. Niŋ a keta wo ɲaama, ذلك, wo siti faani duɲaa, jilibaaboo a la wo yuurandi ɲaa, niŋ a keta wo ɲaama, أدنى, wo le sutiyaata ɲiŋ na baake, niŋ i niŋ i benta bedoolu kono, i niŋ i benta bendulaalu to marseelu kono, أن يعرفن, pour ɲiŋ kamma i si suutee. Misilimoo ka suutee teŋ ne. Misilimoo pantoloŋo be a bala, i buka a suutee noo. Misilimoo niŋ sipa be a bala, i buka a suutee noo. Misilimoo niŋ caŋali be a bala, i buka a suutee noo. Misilimiyaa mu fooroo miŋ ti, pour i ye fata nuŋ kaafiri musoolu teema, wo le mu ɲiŋ ti ko i be i la siti faanoo le yiriwandi la, i ye kummaayaa, i ye i muura. Alkuraanoo ko ذلك أدنى, ɲiŋ pareɲaa ɲiŋ, wo le sutiyaata أن يعرفن, pour i ka i suutee, ka a je ko ɲiŋ ne mu musu kendoolu ti. فلا يؤذين, ɲiŋ kamma la i kana moolu toora bedoolu kono. I kana moolu toora juu jaa la, ka i ŋayiboolu juubee. فلا يؤذين. Alkuraanoo faŋo le be dandalaaroo la musoolu la ko i kana moolu toora pour ŋayiboolu juubee kaŋ. فلا يؤذين. Woto niŋ i ye moolu toora, i te i la démocratie soto le, moolu maŋ i la démocratie soto. Aniŋ moo wo moo ɲanta i la démocratie soto le woto, temboo miŋ na i la right le mu i ye i juwo funtindi, doo fanaŋ la right le mu a maŋ lafi ka juwo je. Woto niŋ temboo miŋ na i ye i la juwo funtindi, woto Alkuraanoo be i dandala la, a ko i ko فلا يؤذين. Kana moolu toora. وكان الله غفورا رحيما. Ala keta kafarilaa baa le ti, a keta hinantee ti. Temboo miŋ na i nimisata, i ye ɲiŋ kumakaŋolu moyi, a ye a tara ite mu moo le ti miŋ i ka i wuraŋ ne, ite mu moo le ti miŋ ka i la ŋayiboolu lankelemandi, biriŋ i ye ɲiŋ aayoo moyi, ɲiŋ aayoo jiita, i naata nimisa, i tuubita, i be a tara la ko i ye miŋ ke lankelemoo kono balakenseŋ taamoo to, Ala be kafari la i ye a bee la le, a be hinanteeyaa la, a be i la tuuboo ɲiŋ muta la le. Wo le naa Alkuraanoo ko, وكان الله غفورا رحيما. Woto misilimoolu, minnu ye a loŋ ko i keta lamoyirilaalu ti, minnu ye a loŋ ko i keta hakkilimaalu ti, saayiŋ n lafita n niŋ wolu le ye kacaa. Misilimi moyirilaalu aniŋ misilimi hakkilimaalu, misilimoolu minnu ye a loŋ ko wolu le sonta i la misilimiyaa la bii programme to, n lafita n niŋ ali ye sii radio to saayiŋ ŋa kacaa. Ŋa a fo lamoyirilaalu ye ko, sako lamoyirilaalu minnu ye a loŋ ko i maŋ ke misilimi dunkeelu ti, n niŋ wolu si kacaa baake. Moolu minnu ye a loŋ ko itelu maŋ tara misilimiyaa diinoo kono, itelu mu diina koteŋ ne ti, luwaa sonta niŋ i siita bankoo kaŋ, woto n si a fo i ye ko dukari i ye sabari misilimoolu ye. I ye misilimoolu bula niŋ temboo miŋ na i ko i be hijaabu la. A keta karammoo ti wo, a keta dookuu bundaa ti wo, a keta dinkiraa wo dinkiraa ti marsel kono, dukari i ye i daalu bondi n na hijaaboo la karoo la. Hijaaboo wo le mu kaŋ sutura, itolu ye i deejee, i ye i taa taa. لكم دينكم ولي دين. I la diinoo be i ye, doo la diinoo be a ye. A la diinoo ye a yaamari miŋ na, a ko a lafita wo ke la, woto wo maŋ ɲaŋ na ke la ɲoo saboo ti. Woto n si a fo diina dunkeelu ye ko dukari i ye sabari, i ye i daalu muta, i ye misilimoolu, i ye yamfa i ye, i ye i juubee m be n na diinoo taamandi la ɲaamiŋ, i ye a juubee m be n na hijaaboolu ke la ɲaamiŋ. Kaatuŋ hijaaboo ɲiŋ wo le mu ka i muura, niŋ n ko hijaab, Arabu kaŋo le mu wo ti, wo le mu ka i muura ka i la balajaatoo nukuŋ, yaamariloo loŋ miŋ ye a loŋ ko a bota Mansa Tallaa maafaŋo la, ka a dii misilimoolu la i la kitaaboolu kono miŋ keta Kuraanoo ti. Hani a ye a tara ko yaamariloo bota Mansa Tallaa maafaŋo la, a naata itelu fanaŋ la kitaaboolu kono, komi Linjiil niŋ Tawraata ɲolu be ɲaamiŋ, itelu ye a bondi jee i ye a fayi, woto misilimoolu taa be i bulu le, Alkuraanoo le ye ntolu yaamari a la. Wo kitaaboo miŋ ye n yaamari a la, i ka a fo kitaaboo le ko Alkuraanul Kariim. Kaatu niŋ i ye a je, Allah subhanahu wa ta'ala ye ntolu yaamari a la, ka i baloo muura, ka i sutura, a mu sarti kiliŋ ne ti saloo la sahayaa to. Saloo. Saloo be ntelu la programoo kono le. A si ke noo diina koteŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko saloo maŋ tara wolu la programoo kono. Ntolu dimmusoolu ɲanta sali la le. Ntolu baarimusoolu ɲanta sali la le. Anduŋ wolu le be n na karambuŋolu to. Anduŋ niŋ sali waatoo ye i tara jee, i ɲanta le ka sali. Fo niŋ miŋ balanta i maŋ sali, bari sali waatoo a ka i tara karambuŋo to le, i ɲanta ka sali. Anduŋ ɲiŋ be saloo la sahoo sartoolu kono, wo le mu ɲiŋ ti ko i bala jaatoo ye sutura. Niŋ musoo i kumbaliŋo be banta, i desoolu be banta, i siŋ dabatoolu be banta, i la saloo ɲiŋ te saha la. I la kanfaloolu be banta, i la saloo ɲiŋ te saha la. Aduŋ misilimiyaa te taa la noo saloo kooma, misilimiyaa tunkuŋolu kono saloo mu jee tunkuŋ baa le ti. Woto niŋ wo be ntolu la programoo kono, misilimoolu lafita i dimmusoolu ye sutura i la karammoŋolu to, misilimoolu lafita i la baarimusoolu ye sutura, woto diina dunkeelu maŋ ɲaŋ na i daa bula la i fee jee. Kaatuŋ ko, baayi te ntolu la faŋo sali. Woto niŋ ɲiŋ uniformoo be i bala, i la saloo te sahayaa noo la. Saayiŋ niŋ i la saloo maŋ sahayaa, i be i faŋ konti la noo misilimiyaa kono ɲaadii le? Woto saloo la taroo ntolu la programoo kono, wo le ye a tinna dukaree si yamfa n ɲe, ntolu dimmusoolu, i se i sutura. N na musoolu, i se i sutura, n na baarimusoolu, i se i sutura, n baamaalu se i sutura. A naata muruŋ koteke, hani sariya faŋo la karoo nte puru ka i muura, bari niŋ n naata a juubee n na aadoolu kono Gambiya jaŋ. N na Gambiya jaŋ, nasiyoŋ dantaŋ ne bi jaŋ, wo nasiyoŋolu la aadoo bee mu kiliŋ ne ti. Fuloolu bi jaŋ ne, Joolaalu bi jaŋ, Manjaakoolu bi jaŋ, Seereeroolu bi jaŋ, Joolaa siifaa wo siifaa bi jaŋ, a Mandinka, ɲiŋ bee itelu le denta ɲiŋ Gambiya bankoo la. Niŋ i naata a juubee n na aadoo faŋo jaatoo, wo le mu ka i muura, ka faanoolu siti, ka tikoolu siti, ka doni ka jaŋolu duŋ. Woto, siti faanoo miŋ ka kuntu kumbaliŋo to, walla siti faanoo miŋ ka kuntu wutoo to puru musoo ye, nasiyoŋ kiliŋ te n na ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ na aadoo mu wo ti. Suruwaalaa aadoo nte, Joolaa aada nte, Mandinka aada nte, Fula aada nte. Saayiŋ niŋ ŋa sariya landi, ŋa naa muru nuŋ, ŋa naa n na aadoo tu. Anduŋ puru ka aadoo bambandi, puru ka aadoo kumandi, n na ɲaatonkoolu bankoo minnu ye a loŋ ko i be marariŋ bankoo ɲaatonkoolu la bii, i ye i tee siti puru n na aadoolu minnu ye a loŋ ko n na cosaanoolu le mu, bii ɲaatonkoolu be pareeriŋ puru ka aadoo balundi. Woto aadoo te balundi la noo, a ye a tara ko ŋa n na siti faanoolu wuraŋ ŋa i fayi jana. Woto niŋ a ye a tara ko uniformoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be n bulu teŋ, ɲiŋ ne mu designolu ti minnu ye a loŋ ko ntolu la fansotoo maŋ a ɲininkaa niŋ a ye a tara ko ntolu independent le. Independent wo mu muŋ ne ti, wo le mu n na alifaalu le naata, i ye tubaaboolu bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko tubaabu maraloo ye bo jaŋ, n faŋolu ye n faŋ mara. Niŋ miŋ be ntolu mara la ɲiŋ bankoo kaŋ, a ɲanta ke la Suruwaa le ti. Miŋ be ntolu mara la ɲiŋ bankoo kaŋ, a ɲanta ke la Mandinkoo le ti. Miŋ ɲanta ntolu mara la ɲiŋ bankoo kaŋ, a ɲanta ke la Fuloo le ti. A ɲanta ke la Seereeroo le ti. A ɲanta ke la Joolaa le ti, bari tubaaboo maŋ ɲaŋ na n mara la. Biriŋ i ye n niŋ i la bakaasoolu paaki wo ɲaama, i taata, saayiŋ n faŋolu le be n faŋolu bulu, n faŋolu le ka n faŋ mara. Niŋ i futata n na cabinet, i be a tara la ko jee, ɲiŋ nasiyoŋolu dammaalu le be jee. Ɲiŋ minista kaari Joolaa le mu, ɲiŋ minista kaari Fuloo le mu, ɲiŋ minista kaari Mandinkoo le mu, ɲiŋ minista kaari Joolaa le mu, ɲiŋ minista kaari ɲiŋ ne mu, ɲiŋ ne mu, i te a tara la ɲiŋ minista kaari tubaaboo le be jee. Woto ɲiŋ ne mu n na fansotoo ti, ɲiŋ ne mu n na independent ti, n na président fanaŋ mu n faŋo le ti. Woto saayiŋ niŋ ŋa n faŋ soto, tubaaboolu be siiriŋ Tubaabuduu, itolu la uniformoo, i la designoo miŋ ye a loŋ ko i ye a tu n bulu jaŋ, wo le mu i juu kenseŋ baa ye tara siiriŋ kilaasoo kono, i wutu kala kenseŋo ye tara siiriŋ kilaasoo kono. Ɲiŋ ne mu tubaaboolu la diyaɲoo ti, ɲiŋ ne mu i la miiroo ti. I be siiriŋ Tubaabuduu, n ko ŋa n faŋ soto le, n ko ŋa i bayi le, n na karandirilaalu bee mu Mandinkoo le ti, n na karandirilaalu bee mu Fula, Joolaa, Saraxule ka taa Manjaaki niŋ Seereeri. Saayiŋ niŋ a ye a tara ko tubaaboolu la wo aadoo be ntolu bulu, n se ɲoo ɲininkaa, woto ntolu la independent o ale? Woto n na independent o maŋ nafaa soto. Baawo, ŋa minnu bayi, i bota n bulu, bari i la miiroo le be n bulu, i la lafi kuwo le be n bulu, itelu le ka n direct n na siti faanoolu la. Woto saayiŋ ntolu niŋ ko n independent le, i ko n faŋolu le ŋa n faŋ mara, woto wo mu zéro le ti. Woto ntolu maŋ n faŋ mara. Kaatuŋ moolu la dokoo be laariŋ toŋo to, miŋ na diyaɲoo ɲanta ka taama noo wo la. Woto wo independent o le? Woto miŋ mu independent o ti, wo le mu temboo miŋ na ŋa itolu bondi jaŋ, n na fansuŋ siti faanoolu, ŋa wolu duŋ n na aadoo to, komiŋ bii n na ɲaatonkoolu be lafiriŋ ka n na aadoolu bambandi nuŋ ɲaamiŋ, kaatuŋ faani sitoo wo le mu aadoo ti miŋ ye a loŋ ko a bambanta baake. Moolu ka a fo ko haa, Araaboolu la aadoo le mu, puru ka i muura. N si a fo i ye ko ite maŋ i la aadoo loŋ. Niŋ i ye a fo daameŋ doroŋ, hani niŋ i ye a fo conférence dulaa to doroŋ, jee to moolu ɲanta a suutee la ko, yaarafaŋ ite maŋ i la aadoo loŋ. Kaatuŋ aadoo Mandinkaduu, ŋa ɲiŋ nasiyoŋolu miŋ bee fo ɲiŋ bankoo kaŋ, ali ŋa naa juubee ka a je ko, ka i muura ka faanoolu siti, ka i tiba ka feŋolu laa i faŋo bala, n si a je ko ntolu le la aadoo mu faŋ ka tambi Araaboolu la. Baawo, foloo foloo ŋa n na ŋansindiŋolu juubee. N na ŋansiŋolu niŋ i bota wuloo kono, i ko bii le mu ŋansiŋ janjaŋo ti. Ŋansiŋ wo ŋansiŋ i ka a tara la kee le mu walla musoo le mu, i ye a muura i ye faanoo biti a kuntu. N maŋ a loŋ fo wo le ka ke fo wo le buka ke. Telefonoo be n niŋ ali teema, niŋ a tara ko wo le ka ke, aniŋ niŋ a tara wo le buka ke. Woto wo mu n na aadoo le ti. Anduŋ n na mansakundaa lafita n na wo aadoolu le ye bambaŋ. Niŋ i naata muruŋ, n na maaɲoolu niŋ i be i biti la, maaɲoo i ka daari faani kuluŋolu le taa, i ka wo le biti a kunto, i ye a dinkiraa bee sutura, i ye a bee ke ɲaroo ti. Ŋa a jiibee wo le ka ke baŋ fo wo le buka ke? Wo mu n na aadoo le ti. Ŋa a jiibee jiboo niŋ i ko bii le a be funti la, i ye a naati naŋ kundi dulaa to, i ka faanoolu laa kaŋ ne, i ye a tiba fo a ye dimi. Wo to wo fanaŋ mu n na aadoo le ti. Saayiŋ niŋ ite loota conference dulaa to, i ko haa, ɲiŋ misilimoolu ka a fo ko, i be ɲiŋ miŋ naati la naŋ bankoo kaŋ walla society kono, ɲiŋ mu Araaboolu la aadoolu ti, jee to faŋo, i ɲanta ite bondi la plateformoo kaŋ ne, i ye a je ko yaara ite maŋ i la aadoo loŋ. Wo to ɲiŋ ne muumee bee mu n na aadoolu le ti, ŋa a miira n na baadimmaa, a ye wo le telefonoo ke naŋ ka a je ko, tooɲaa tooɲaa yaara n na aadoolu le mu. Ite maŋ i la aadoo loŋ, i maŋ i la Gambiya aadoo loŋ, i maŋ i la Suruwaa aadoo loŋ, i maŋ i la Mandinka aadoo loŋ, ite ka loo miitiŋ dulaa to, i ka a fo moolu ye ko, kee muura wo mu Araaboolu la aadoo le ti. Jee to, moolu bee le jututa le, ka a je ko yaara ite maŋ i la aadoo loŋ, kaatu ŋansindiŋo ka muura le, jiboo ka muura le, maaɲoo ka muura le, a keta nasiyoŋ nasiyoŋ na maaɲoo ti nak. Wo to, karaŋo nafaa mu meŋ ti, wo le mu i ye a loŋ meŋ ne be keriŋ, i ye kuniŋ, i ye a je ko wandi aadoolu be ɲaadii le, aniŋ i la aadoolu be ɲaadii le. Wo kamma la baadiŋolu, Allahu subhanahu wa ta'ala, ate le mansoo ti miŋ kallankeyaata, n ko Ala faŋo jaatoo be suturoo le kono, sutura baa. Niŋ i ye a je n ko Ala be suturoo le kono, jumaalu nene be a fo la ko, n taamata n taata bede kaari le n niŋ Ala benta jee. Dinkiraa kaari ŋa Ala tara siiriŋ jee. Moo kiliŋ te a fo la nene ŋa Ala je le. Muŋ ne ye a tinna i maŋ a je? A be suturoo le kono. A be maaboo le kono, a be hijaaboo le kono. Wo to jaŋ, niŋ i ye a je Ala lafita a faŋo ye tara suturoo kono, nafaa miŋ be suturoo la, wo le ye a tinna a ye suturoo kanu feŋ wo feŋ ye, a ye maaboo kanu feŋ wo feŋ ye, a ye muuraroo kanu feŋolu muumee bee le ye. Suturoo la kummaayaa kamma la. Jaŋ ne mu miiroo ti miŋ ye a loŋ ko, n lafita n na baari musu juu kenseŋolu, sako ɲiŋ sunkutoolu, i niŋ i faamaaɲoolu, i ye lamoyiroo ke jaŋ na, puru n si Ala la mansayaa diyaa a la, suturoo kummaata baake. Ala be suturoo le kono, wo le ye a tinna a lafita ate la dadaa feŋ wo dadaa feŋ, a ye a bee ke suturoo kono. Wo le kono ŋa naa yiridiŋolu juubee. Kabiriŋ banaanoo la karoo la, banaani diŋo. Wallahi, niŋ i ye a fara a fatoo kono, saayiŋ i ye a lankelemandi le, i futata a daŋo la le, a te landi la noo jee koteke, saayiŋ a te moo nafaa la, banaanoo. Leemunoo be fatoo le kono. Niŋ i ye a bondi fatoo kono, a maŋ nafaa ke koteke. Saayiŋ ka a domo le mu, kaatu a te landi la noo jee koteke. Duutoo be fatoo le kono. A be wo le ɲaama, ɲiŋ yiridiŋolu niŋ i ye i jiibee, aniŋ yiridiŋ toomaalu bee, minnu be wuloo kono, mampatoolu niŋ taloolu be ɲaamiŋ. Ŋa naa senefeŋolu to. Senefeŋo to ɲoo, ɲoo kesoo, a si laa noo jee sanji 3, sanji 4, sanji 5, hani sanji 10. Bari temboo miŋ na i ye a tuu doroŋ, a wo muŋ kuma janniŋ saama, niŋ i maŋ a maabo maaboriɲaa kendoo to, i si a je a yelemata, a noorata, i si a fo ko ɲiŋ ɲoo munkoo a bota le. I ye feŋ ne bondi a bala miŋ ye a loŋ ko wo le mu a la suturoo ti. Tibaamuɲoolu be wo le ɲaama. Maanoolu bee be i la fatoo le kono, niŋ i lafita a la domoɲaa ye beteyaa, fo i ye a bondi wo fatoo kono, i ye a kuu a ye seneyaa. Aniŋ senefeŋ toomaalu bee. Ŋa naa muruŋ, hani tibaaboolu faŋo la dadaaroo to. Itelu ka feŋolu minnu dadaa ka i sii naŋ. I niŋ i la ɲiŋ kaafiriyaa, i niŋ i la ɲiŋ jawuyaa, sako n dimmusoolu la, i be konoto kuyaariŋ n dimmusoolu fee, i be i kaafiriyandi la, i be tuluŋ ne la, bari wo ɲaa wo ɲaa i la feŋolu bee be suturariŋ. Hani meesoo miŋ dimmusoolu ka a saŋ. Niŋ i taata meesoo saŋ, hani itelu ka a debe i kunto doroŋ, i ye tikoo fayi jaŋ ne, i niŋ a kenseŋo ye taa. Bari itelu ka meesoo miŋ dadaa, a ka tara kayitoo le kono. Ite meesi sannaa faŋo ye wo loŋ ne ko, niŋ i taata meesoo saŋ bitikoo to, i ka a tara kayitoo le kono, i ka a fara kayitoo le kono. Woto kola i ye naa moromoro, i ye naa debe i kuŋo la, ite ye tikoo fayi jana, ite te soŋ na a muura la. Bari wo kaafiroo miŋ ye a dadaa puru ite ye, wo ye a muura kayitoo le kono. Jaŋ mu hakilituwo ti, aniŋ kuniŋo, puru ite hadamadiŋo, hadamadiŋo la hakkiloo tambita wo ye le. I la kandi paketoolu miŋ naata i fee, i be kayitoo le kono. I la mintilu miŋ naata i fee, i be kayitoo le kono. I la batiri diŋolu, i bee be kayitoo le kono. Hani sikareetoo, n ka a fo nuŋ, n ko sikareeti kaloo niŋ a la fuwo, a fuuta ɲaa wo ɲaa, sikareeti kaloo fuuta ɲaa wo ɲaa, janniŋ i buloo be sila sikareeti kaloo la, fo i ye kartoŋ baa fara, kartoŋ baa. Woto kola i ye naa korosoo bondi wo kono. Wo korosoo fanaŋ i ye naa wo teyi, i ye naa paketoo bondi wo kono. Fo janniŋ ite be futa la sikareeti kaloo la. Muŋ ne ye a tinna i ka a maabo wo ɲaama? I ka kuuraŋo niŋ jankaroo le bori. Puru ɲiŋ kamma niŋ sikareeti kaloo tuta laariŋ bedoo kaŋ, a tuta laariŋ alhawaa to foɲoo kono, kankaŋo be duŋ na a la le, aniŋ foɲoo be duŋ na a la le, niŋ i ye a saba a be problemoo le dii la i sisoo la, wo le ne i ye a koba wo ɲaama, i ye a seal wo ɲaama. Ite ka taa i kuŋ fee, ite hadamadiŋo. Ŋa naa juubee, n na jaati kendeyaa bundaalu faŋo, medical health, ŋa a jiibee, i ye kantari bundaa miŋ ke hadamadiŋo la jaati kendeyaa la, i ye looɲaa miŋ ke a la, i ka yaamariloo ke, Feŋ-feŋ niŋ a ye a tara ko i mu waafurilaa ti, i ka domori feŋo le waafu, domofeŋ tabiriŋo le mu, i ka i yaamari muŋ na, wo le mu ka a muura. Ŋa a miira, American health miŋ ye a loŋ ko itelu le be marariŋ na jaati kendeyaa la, i ye kuu le je jee ka a je ko niŋ feŋo suturata, wo le mu a la kummaa ti, tankoo be wo le to, seneyaa be wo le to, jaati kendeyaa be wo le to. Niŋ i maŋ a sutura, luwaa sembe bambandiŋo, a ye siloo dii i la, i ye a bee boŋ, i ye a fayi bankoo to. Wo mu luwaa ti miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ, kaatu a be i la jaati kendeyaa le tiɲaa la aniŋ moo koteŋolu la jaati kendeyaa. Komiŋ pankeetoolu be ɲaamiŋ. Miŋ be marariŋ jaati kendeyaa bundaa la, a be taama kaŋ marisee kono, a be taama kaŋ mbedoo kono, a ye ite la pankeeti booloo tara, a maŋ tara mbuusoo kono, a maŋ tara muurariŋ, i ye a jiibee i niŋ a be laa la ɲoo ye ɲaadii. Ɲiŋ sisee wutoolu minnu ye a loŋ ko i be i tabi kaŋ, i be i jani kaŋ, aniŋ ɲiŋ subu janiriŋolu, ŋa a jiibee i ye a landi foɲoo kono alihawaa to, i ye a juubee i niŋ jaati kendeyaa bundaa moolu, ali be talaa la ɲoo ye ɲaadii. Pataatoolu minnu ye a loŋ ko i be i waafu kaŋ i tabiriŋo, ɲanbu tabiriŋo minnu ye a loŋ ko i be i waafu kaŋ, ŋa naa a juubee fo i be tara la laariŋ alihawaa le kono baŋ. Aniŋ ɲiŋ buuroo soosu waafulaalu muumee bee. Anduŋ a be wo le ɲaama, ite waafurilaa miŋ ye a loŋ ko i be a waafu la, i ye a sutura nuŋ ɲaamiŋ, a be wo le ɲaama janniŋ i ye a dii moo la miŋ ye a seeyaa, i ka a moromoro kayitoo le kono, i ye a taa i ye a dii a la. Niŋ i maŋ a dii a la, i niŋ luwaa be kacaa la le, miŋ ye a loŋ ko a be koyi la fer. Woto baadiŋ misilimoolu, saayiŋ jumaa le ka tara wulariŋ, jumaa le kenseŋo ka tara wulariŋ? Hani n dimmusoolu, hadamadiŋolu. Bari wolu fanaŋ miŋ ye n jaakali, i maŋ ke refugee ti fo bankoo diŋolu le mu, saatee diŋo kaabiiloo kono. Doo ye n safee naŋ, musu doo le mu, a ko jamaa baa bi jee miŋ ye a loŋ ko n ka ɲiŋ bala kenseŋ tiyolu minnu je teŋ, a ko saayiŋ i talaata baake le, kaatu moolu ye i je le, moolu kuninta le, kaatu nasaaraalu niŋ feŋ siifaalu minnu ye a loŋ ko feŋ detiriŋo i ka i laa i la buŋolu kono, moolu la laaraŋolu, ite la kunimbaliyaa, ite ye wo le ke la ŋaaɲaaraŋo ti bedoo kono, a ko bari saayiŋ kiliŋ kiliŋolu minnu be ka a ke faa te wolu la. Anduŋ ŋa korosiroo ke ŋa a je ko yaa tooɲaa le mu. Tooɲaa tooɲaa faa kendoo be minnu la, mbedoo kono i be ka a je wolu la. Ɲiŋ cilliŋ celliŋolu minnu ye a loŋ ko i kanata naŋ wo ɲaama, i maŋ i faalu loŋ. Jamaa jamaa ko saayiŋ wolu le be keriŋ. La ilaha illallah. Woto baadiŋolu, ŋa naa duŋ suturoo kono, ŋa naa jiibee Mansa Tallaa ye mennu fo jee. Allah subhanahu wa taala, biriŋ a ye hadamadiŋo juubee a la buuɲaa, a ye muŋ ne foloo fo? A ye i kali le. A ko, "Laqad karramna bani Adama." A ko, "Wallahi nte Ala, m be n kali la ko hadamadiŋo ŋa a buuɲaa le buuɲaa ɲaa bee daŋo la. Wa hamalnahum fil barri wal bahri." Ŋa hadamadiŋo ŋa a dunindi baa kono, ŋa a dunindi tintiŋo to, ŋa a dunindi alihawaalu bee kono. Bari londoo le ye a tinna hadamadiŋo ka taama noo baa kono, komi a ka taama noo tintiŋo to ɲaamiŋ. Wa razaqnahum minat tayyibati. Ŋa hadamadiŋo harijee feŋ kendoo damma, a ɲanta wo le domo la, puru miŋ ka naa a la jaati kendeyaa tiɲaa. Niŋ i naata hadamadiŋo la hakkilimaayaa to, aniŋ a la hakkilidiyaa to, aniŋ a la, komi atelu fisaata daafeŋolu bee ti, Ala ko temboo miŋ na a be a funtindi la ɲiŋ bankoo kono, wo temboo a maŋ feŋ ne sii, a maŋ feŋ ne kalamuta. Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Ala ko nte le ŋa ali funtindi ka bo ali baamaaɲolu konoolu kono. Ali wo deenaanimaa, Ala ko biriŋ ŋa ali funtindi jee, la ta'lamuna shay'an. Wo temboo ali maŋ feŋ feŋ ne loŋ. Wa ja'ala lakumu sam'a. Saayiŋ wo temboo le Ala naata tuloo ke i la, puru ɲiŋ kamma i se i lamoyi kawandoolu la, i se i lamoyi radiyolu la, i se i lamoyi nafaa la. Sam'a. Wal absara. Ala ko ŋa jeerila ɲaa fanaŋ tarandi i la, puru ɲiŋ kamma i si siloo je noo. Wal af'ida. Ala ko ŋa sondomoo fanaŋ ɲiŋ tarandi i la. Jaŋ kummaayaata baake. Ala naata hadamadiŋo puru ka a ɲaatilindi feŋ na miŋ si a toora, ka a ɲaatiliŋ feŋ na miŋ si a nafaa, ka nafaa kuwolu yitandi a la, aniŋ ka mantoora kuwolu yitandi a la. Ala ko i ye ko, laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ala ko n kalita ko hadamadiŋo nte le ŋa i dadaa, bari miŋ si aransee, miŋ si beteyaa i ma, aniŋ miŋ te beteyaa la i ma, Ala ko nte le ŋa a bee loŋ. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Feŋ feŋ si i niyo confuse, n ye a je Ala ko nte le ŋa wolu bee loŋ, wo le na ŋa i telindi miŋ na i la nafaa be wo le to, ŋa i jenkendi feŋ wo feŋ na i la mantooroo le be jee. Ala ko niŋ i ye a je ŋa wo ke, nahnu aqrabu ilayhi. A ko nte le sutiyaata hadamadiŋo la ka tambi a bulu be a buloo la, nte le tambita hadamadiŋo la ka tambi a la suufu wo suufu niŋ a be a bala, a tuloo la, a ɲaa la, a siŋo la, ate ye a miira feŋ wo feŋ be ate bala, Ala ko nte le sutiyaata ate ti ka tambi wolu muumee bee. Woto, niŋ n dunta suturoo kono, wo le mu hijaaboo ti, Ala ye dandalaaroo ke kee kundaa, Ala ye dandalaaroo ke musu kundaa. Ala ye dandalaaroo ke kee kundaa miŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko, Ala ye ɲiŋ ne fo misilime kendoolu ye ko, kiilaa ye ko, wa qul lil mu'minin, يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. قل, Muhammad a fo, للمؤمنين, muumini keelu ye. Saayiŋ jaŋ, Alkuraanoo be diyaamu kaŋ keelu le ye. A ko يغضوا من أبصارهم, i ye i ɲaalu tawuŋ feŋ na miŋ ye a loŋ ko a jiibee maŋ daa i ye. ويحفظوا فروجهم, i ye i ɲaatoolu fanaŋ tankandi, puru ɲiŋ kamma ɲiŋ kuuraŋ baa miŋ be keriŋ, i si tanka wo la. Niŋ i ye i ɲaatoolu tankandi, fo dinkiraa miŋ ye a loŋ ko Ala ye wo le kerekere i ye damma, a ko ذلك أزكى لهم, wo le seneyaata itolu ye. إن الله خبير بما يصنعون. Ala le be kumpa booriŋ feŋ wo feŋ na niŋ a ye a tara ko hadamadiŋo ka a bee dookuu. Ɲiŋ mu yaamaroo ti keelu la karoo la. Niŋ i naata musoolu la karoo la, Mansa Tallaa ye dandalaaroo ke jee. A ko, وقل, Muhammad a fo koteke, للمؤمنات, muumini musoolu ye. Saayiŋ jaŋ, biriŋ yaamaroo bota keelu kaŋ, yaamaroo naata musoolu le fanaŋ kaŋ. يغضضن من أبصارهن, itelu fanaŋ ye i ɲaalu tawuŋ feŋ na miŋ jiibee maŋ daa itolu ye. ويحفظن فروجهن, itelu fanaŋ ye i la ɲaatoolu tanka. Bari itelu Ala ye ɲiŋ lafaa jee, a ko ولا يبدين زينتهن. Itelu la ɲaroolu minnu ye a loŋ ko i ye i duŋ, bulu kanto kodoolu, konnaalu, tulutotaalu, ɲara koteŋolu minnu be i kaŋolu to, ɲara koteŋolu minnu be i teelu to, wolu be kerekereriŋ moo koteŋ ne miŋ ye a loŋ ko i futuu kewo damma. Woto wo ɲaroolu maŋ jara ka a la niidiyaa yitandi moo koteŋ ne miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke keelu ti, wo le na Qur'aana ko, ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Wo jankuraŋolu, wo ɲiiɲaaraŋolu, ɲaroolu, i maŋ ɲaŋ na feŋ ne lankelemandi la jee, fo feŋo miŋ ye a loŋ ko feeroo ti jee fo a ye lankelema doroŋ. Komi i ye mbasaɲi doni ka ɲiimaa le duŋ, walla i ye hijaabu ɲiimaa duŋ, a koyita le fer, walla a buluuta le, a la wo ɲiiɲaa, wo mu ɲiiɲaa ti miŋ ye a loŋ ko wo Ala faŋo le ye wo lankelemandi banta santo, kaatu i te feŋ muura noo i la wo muuralaŋo kaŋ, puru ka wo nukuŋ, wo le na Alkuraana ko إلا ما ظهر منها. وليضربن بخمرهن على جيوبهن. Niŋ i be paree la wo le mu, i la kumbitiraŋolu minnu ye a loŋ ko i ye a laa i kunto, i be a yuurandi la le, a ye naa fo a ye laa i ɲaadaalu kaŋ. I ye donkoo duŋ, a ye naa fo a ye loo i la sindabatoolu kaŋ. ولا يبدين زينتهن, bari i la ɲaroolu minnu ye a loŋ ko a be i bala, i maŋ ɲaŋ na a yitandi la moo wo moo la, إلا لبعولتهن, fo a ye ke i keelu dammaa ti. Musoo la ɲaroo, walla musoo la ŋayiboo, niŋ n ko musoo la ŋayiboo doroŋ, saayiŋ ŋa daŋ wo to, hani n maŋ ɲaroo fo. Feŋ dantaŋ ne ɲanta a je la, Ala ye a dandi minnu ye. Wo le mu futuwo haramuyaata a niŋ minnu teema, a la futuu kee koolaa. Wo le na Qur'aanoo ko, a la ŋayiboo miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na funti la banta, a keemaa le mu أو آبائهن, walla i faalu. Kaatu niŋ i be siiriŋ, i kumbaliŋolu funtita, walla i wutoolu funtita, walla i la ɲara feŋ funtita, i faamaa la jee maŋ ke misilimeyaa ɲaa koto ko, kasi le be ite kaŋ, walla kasi le be i faamaa kaŋ, junuboo ti jee, kaatu wo maŋ soolaa la. أو آباء بعولتهن, walla itelu keemaaɲolu faamaaɲolu, wolu fanaŋ maŋ suula i la. أو أبنائهن, walla i diŋolu, itelu musoolu faŋolu, i dinkeelu maŋ suula i la. أو أبناء بعولتهن, walla i dinkeelu diŋolu, wolu maŋ suula i la. I keemaaɲolu diŋolu. أو إخوانهن، أو بني إخوانهن، أو بني أخواتهن، أو نسائهن، أو ما ملكت أيمانهن. Ala ye wuluu dambeelu konti jaŋ minnu ye a loŋ ko wolu, hani niŋ a tara ko wolu ɲaa loota wo ɲaroolu kaŋ, aniŋ wo ŋayiboolu kaŋ, wolu maŋ ke sariyaŋo ɲaa koto, kasi ti kaatuŋ wolu ɲaa la taroo a kaŋ, a maŋ wolu hamindi feŋ wo feŋ. أو التابعين غير أولي الإربة. Walla ɲiŋ waafurilaalu minnu ye a loŋ ko i ka duŋ koordaalu kono. Waafurilaalu minnu ye a loŋ ko i ka duŋ koordaalu kono, becekolu lem baŋ, walla keeni waafurilaalu lem baŋ, walla fakujaayi waafurilaalu, kankulaarilaalu, waati wo waati, minnu ye a loŋ ko wolu ye i ɲaa loo i la businessoo dammaa le kaŋ. Wo business laalu feere ti jee, fo i ye duŋ koordaalu kono, i ye i la feŋolu yitandi, niŋ wolu ɲaa loota musoolu wo kunkenseŋolu kaŋ, walla wo musoolu wo siŋolu kaŋ, walla i la wo ɲaroolu kaŋ, bari a ye a tara a keta, a si ke moo kendoo ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke moo kuruŋo doo ti minnu ye a loŋ ko i ka juloo duŋ niŋ kuu doo la. Ka a fo i saajoo niŋ wo la, Alkuraanoo maŋ wo fo, wo le ye a tinna a ye a bambandi jaŋ, a ko, أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال. Noŋ minnu ka musoolu nooma waafuroo la karoo la, bari i maŋ sooloo soto i niŋ musoolu teema. أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء, walla suukono dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i be suwo kono, i niŋ i be siiriŋ, i kunkenseŋo be siiriŋ kono, walla i balakenseŋo, aniŋ suukono dindiŋolu minnu ye a loŋ ko wolu maŋ ŋayiboo niŋ feŋke bo noo ɲoo to. Sariyaŋo maŋ wo fanaŋ ke kasi ti. A ko, ولا يضربن بأرجلهن, musoolu maŋ ɲaŋ na niŋ i be taama la, i ye konoŋolu minnu siti i tee to, i ye futa ke kafoo la karaŋ palaasoo to, walla damiyeelaalu, hataaya minnaalu, i be taama la i ye i siŋo kumandi. Biriŋ i ye i siŋo tuu banko doroŋ, ɲiŋ kamma la ko miŋ be i tee to, a si kuma minnu ye a loŋ ko i bee be siiriŋ jee, i si a moyi jaŋ, nte buka diyaamu de, Alkuraanoo le be a fo la. Alkuraanoo le ko, ولا يضربن بأرجلهن. I maŋ ɲaŋ ne i siŋolu tuu la bankoo la, i ye i siŋolu kumandi, ɲiŋ ne ko ليعلمن ما يخفين من زينتهن. Puru moo si kalamutandiroo ke minnu be siiriŋ, ite ye feŋo miŋ nukuŋ, aniŋ i ye a nukuŋ nuŋ moo doo le ye, wo moo be buŋo kono, a be koridaa kono, a be i batu la, niŋ i bota naŋ marisee to, i ye naa naŋ, ite la wo ɲaroo, wo ka kuma, niŋ karalilaalu be siiriŋ, aniŋ niŋ kapintaalu be tambi, aniŋ moto driver, aniŋ karaasoo kono. Wo be kuma la i bee teema, Alkuraanoo ko i maŋ ɲaŋ na wo ke la. Kutuyaa waatoo ate ye ɲiŋ ke jaŋ ne, bii ate fele a be ɲiŋ fo la. Kaari kambaaniyaa waatoo ate ne ye ɲiŋ ke jaŋ ne, a fele bii a be ɲiŋ fo la. Ala ko, ŋa wo le loŋ, wo le ye a tinna ko, وتوبوا إلى الله جميعا. Woto ali muumee bee ye tuubi, ite la sunkutuyaa waatoo i ka a ke baŋ, ite la kambaaniyaa waatoo i ka a ke baŋ. Ala ko saayiŋ a maŋ kooma juubee, الإسلام يجب ما قبله. Misilimeyaa naata doroŋ soŋo keta, feŋ feŋ be wo ye kooma, a ka a bee le buruka, a ye a tuutuu. Wo le naa Ala ko وتوبوا إلى الله جميعا. Ɲiŋ ne be Mandinka duu bulu. Kaari le be kawandoo teŋ, wo tumoo ɲoborinaa baa lemu. Kaari le be kawandoo teŋ, wo tumoo dansilaa baa lemu. Kaari le mu ɲiŋ ti, kaari le ye a kuŋo biti teŋ. Ɲiŋ miŋ ye hijaabu, ŋa a miira wo tumoo ntolu niŋ ɲiŋ ne ka taa baalu to. Haa, wo tumoo le ali ka taa jee. Bari bii nte wo ti, wo le naa Alkuraanoo ko وتوبوا, ali tuubi إلى الله ka taa Ala kaŋ جميعا. Ali muumee bee, musu kundaa wo, kee kundaa wo, أيها المؤمنون, atelu muuminoolu, لعلكم تفلحون, gaɲee be wo le to. Tuubibaliyaa mu kasaaroo le ti. Tuuboo gaɲee be wo le to, ali si tuubi. Baadiŋolu, Isilaamu sariya ɲiŋ, a ye hadamadiŋo tanka baake. A ye maakoyiroo ke hadamadiŋo la tankoo la. A ye maakoyiroo ke hadamadiŋo la jaati kendeyaa la. Feŋ wo feŋ niŋ a si hadamadiŋo tiɲaa, feŋ feŋ niŋ a si hadamadiŋo toora, feŋ feŋ niŋ a si hadamadiŋo nondi, walla feŋ feŋ niŋ a si hadamadiŋo jawuyandi. Wo jawuyaa kuwolu niŋ wo toora kuwolu niŋ noo kuwolu, sawaaun a bee a keta baŋ, a la diinoo, a be a la diinoolu tiɲaa la baŋ, walla feŋ ne mu a be a niyolu tiɲaa la baŋ, walla feŋ ne mu a be hadamadiŋo la dookuwolu tiɲaa la, walla a be a la naafuloolu tiɲaa la, hani a too faŋo jaatoo, hani a be a toolu tiɲaa la, misilimeyaa ye soola kuu baa soto jee puru ka hadamadiŋo tanka wo la tankaroo muumee bee daŋo la. Wo le ye a tinna, feŋ feŋ si sotoroo ke hadamadiŋo la naafuloo la, niŋ i ye a ke a be i la naafuloo tiɲaa la, misilimeyaa ye a haraam le. Feŋ feŋ niŋ a si i too tiɲaa, misilimeyaa ye wo haraam le, i ye wo ke kaatu i too tiɲaa. Feŋ feŋ niŋ a si i la dookuu palaasoo tiɲaa, misilimeyaa ye a haraam le, i kana a ke. Feŋ feŋ niŋ a si i faŋo jaatoo toora, a si i niyo toora le, misilimeyaa ye a bee haraamuyaa le puru i kana a ke. Wo kamma la, a ko foloo foloo misilimoo si kantaroo ke, foloo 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 ke, a si ɲiŋ kuwo kanta, a ye korosiroo ke, a ye juubeeroo ke, feŋ na miŋ si a nafaa walla a si miŋ baara a la baluwo kono. Feŋ feŋ niŋ a si hadamadiŋo nafaa a la baluwo kono, a ɲanta wo le ke la. Feŋ feŋ niŋ a si hadamadiŋo toora a la baluwo kono, a ɲanta janfa la wo la le. Foloo foloo a be muŋ ne ke la, ويرعى. Hadamadiŋo si kantandiroo ke foloo foloo maafeŋo la, يجعله, feŋo miŋ si ate ke من أحسن مخلوقات, miŋ si i la daaɲaa, a si ke daafeŋolu bee ɲiiɲaariŋo ti society kono. Wo kamma la, sitifaanoo mu kiliŋ ne ti wolu kono. Hadamadiŋo ɲanta sitifaanoo le baara ɲooyaa la, hadamadiŋo ɲanta sitifaanoo le duŋ na. I keta kee ti, i ɲanta sitifaanoo le duŋ na. I keta musoo ti, i ɲanta sitifaanoo le duŋ na. Sitifaanoo kummaayaata de. Kee kundaa, musu kundaa. Kee doolu fanaŋ, haa, wolu ka sitifaani siifaalu duŋ dimbaalu kono, a kaabakuyaata. Woto, niŋ ko kee la ŋayiboo ka bo batakuŋo to ka naa kumbaliŋo to, a danta wo le to, bari i bala kenseŋo maŋ ɲaŋ na tara la dimbaayaalu kono waati wo waati. Kee kundaa. A maŋ ke kasi ti, bari n na aadoolu ye a juubee ɲiŋ kamma la ko kuluroo si sooneyaa. Woto hadamadiŋo la sitifaanoo duŋo, kee loŋ walla musoo loŋ, wo kummaayaata baake. Temboo miŋ na Allah subhanahu wa ta'ala a lafita ɲiŋ na puru ka hadamadiŋo ɲiiɲandi, a suulata a bulu sitifaanoo le foloo la. A maŋ suula a bulu domoroo la, a maŋ suula a bulu feŋ feŋ na, a maŋ suula a bulu hani a batoo foloo la, kaatu batoo te ɲiiɲaa la noo suturoo kooma. Wo le ye a tinna biriŋ Ala lafita puru ka hadamadiŋo beteyandi ka a ɲiiɲandi, a suulata muŋ ne foloo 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 la, puru ka a la ɲiiɲaa ɲiŋ lankilimandi, ka a la sawuroo fanaŋ beteyandi, a a ye siti faanoo le jindi a kaŋ, miŋ si a sutura, a si wasaroo ke fanaŋ a balafatee muumee bee la. Ɲiŋ ne ka hadamadiŋo la ɲiiɲaa beteyandi, a ka hadamadiŋo ke hadamadiŋyaa jumaloo kono, a ka i jamfandi beeyaŋ sawuroo la. Wo tembo Ala naata Alkuraana aayoo jindi, ka a je ko hadamadiŋo kee le mu, a ka wuluu a baa kono aniŋ hani borojuloo bika naa. Musoo fanaŋ ka wuluu ka bo a baamaa konoo kono, hani borojuloo a bika naa. I bee kenseŋ baa le ka naa, a ye a je ko niŋ hadamadiŋo baluuta wo ɲaama, a la sawuroo te ɲiiɲaa la, a jiibee ɲaa te ɲiiɲaa la, a daaɲaa te ɲiiɲaa la. A ye Alkuraana aayoo jindi naŋ ko, يا بني آدم, ee atelu hadamadiŋolu, قد أنزلنا عليكم لباسا, nte Ala ŋa siti faanoo jindi ali ye, ŋa siti faanoo dandi ali ye duniyaa kono, يواري سوآتكم, ɲiŋ kamma la ali si ali la balajaatoolu sutura jee. Ɲiŋ ne ko hadamadiŋo daafeŋ buuɲaariŋ baa le ti, daafeŋ temberiŋ ne mu, komiŋ Kuraanoo ka a fo ɲaamiŋ: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Ko hadamadiŋo mu daafeŋ ne ti miŋ a tembeta, a buuɲaata. Woto wo kamma la, miŋ daata hadamadiŋo ye, wo le mu ɲiŋ ti ko a ye siti faanoo duŋ. Niŋ a be siti faanoo duŋ na, ate daa la a ye, a ye siti faanoo duŋ miŋ ye a loŋ ko a ye a soto niŋ tapalelu la. N si wo foloo hakkili tu, siti faanoo niŋ a be i bala. Niŋ n ko siti faanoo fanaŋ ye duŋ, n te daŋ na siti faani duŋo ti de. Bari ولا يجوز للمسلم أن يرتدي لباسا اكتسبه عن طريق الغش. A te daa la misilimoo ye, i ye siti faanoo duŋ, hani a ye sindabatoo bee le muura, bari wo siti faanoo kana ke siti faani ti miŋ ye a loŋ ko i ye a soto niŋ kuruyaa siloolu la. Kaatu niŋ i salita a fee a te muta la. Niŋ i ye Ala daani a fee a te muta la. Kendiŋ kiliŋ ne mu nuŋ, a nene be Ala daani la soomandaa wulaa. يا رب أطعمني، يا رب أشربني، يا رب أطعمني. A ka ɲiŋ ne fo Ala ye. أكسني, ee Mario, m balundi, Mario, n domorindi, Mario, m mindi. Kabiriŋ a be wo fo la, suuta tili a ka tulu ɲiŋ ne fo la, saayibolu ko, kiilaa ye ko ɲiŋ kendiŋo miŋ ye a loŋ ko a be Ala daani la suuta tili, muŋ ne ye a tinna Ala maŋ a la duwaa jaabi? Kiilaa ko i ye ko niŋ i ye a je Ala te a la duwaa jaabi la, a ko i ye ko مطعمه حرام، ومشربه حرام، وغذي بالحرام، وحتى ملبسه الحرام. A ko i ye ko ɲiŋ siti faanoo miŋ be a bala, haraamoo le mu. A ka miŋ domo, haraamoo le mu. A ka miŋ miŋ na, haraamoo le mu. فكيف يستجاب؟ Ala be a la duwaa jaabi la ɲaadii le? Woto n si wolu hakkili duŋ ka siti faanoolu minnu duŋ, ŋa i tapalee ɲaadii le, ŋa i soto soto ɲaa ɲaadii le, jumaa le ye a dii jumaa la, a ye a dii la muŋ kaŋ ne kaŋ, a ye a dii la ɲaadii le? Woto wolu kummaayaata baake. Foloo foloo niŋ n be siti faanoo fo la, n be a la kummaayaa fo la, n be a fo la ŋa n sutura, woto n ɲanta n sutura siti faanoolu miŋ na, n si wolu loŋ. A kana ke siti faanoolu miŋ ye a loŋ ko i ye moo le tapalee a la. A kana ke siti faanoolu miŋ ye a loŋ ko i ye a suuɲaa le. A kana ke siti faanoo ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i ye a duŋ waroo le kamma. الافتخار, puru ɲiŋ kamma ka wasu a la. Fo waroo kamma, aniŋ kaabaa niŋ i tambita moolu si a fo, bari kaari, aniŋ fayi yitandoolu, hani. Walla, i kana siti faanoo duŋ, ite kee, siti faanoo miŋ si i muluntaɲooyandi ko musoo. Niŋ n ko siti faanoo fanaŋ beteyaata, n si a fo fondinkeelu ye ko ali kana siti faanoo duŋ niŋ i ye hayindi ko musoo. Bari n kana siti faanoo duŋ ite baarimusoo fanaŋ miŋ si i ke komiŋ kee. Bari wo le kaabaa kuyaata. Kurutu jaŋo musoo, kurutoo. Wo ɲanta bo la de. Bari itelu te a bo la de, bari atelu alifaalu le ɲanta a bo la. Kurutu jaŋo musoo, miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a duŋ i ke, niŋ suutoo bita i ka a miira ko kee kanaŋo le ka taa. Anduŋ a kana ke siti faanoo ti fanaŋ misilimeyaa la jeeroo to, miŋ ye a loŋ ko a feeyaata fanaŋ, fo labaŋo la i bala jaatoo la sawuroo muumee bee, a bee funta a bala, wo alihaaloo fanaŋ jawuyaata. A kana ke siti faanoo ti miŋ feeyaata, a kana ke siti faanoo ti miŋ ye a loŋ ko a deteta i bala le kati. Woto niŋ n ko kurutu jaŋo beteyaata, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ a ye a tara ko nasaaraalu minnu naata ka tuluŋ dimmusoolu la, i bala faata nuŋ, i ye a yiriwandi, i ye a fanundi komiŋ keelu taa be nuŋ ɲaamiŋ. Wo tembo i be a je la ko kasi te jee. A si buyoo soto a ye ke komiŋ Hawsa kurutolu be ɲaamiŋ. Walla a ye ke ɲiŋ kurutu jaŋ baa ti. Bari ɲiŋ jiinoo ready-made miŋ naata, hani sipa miŋ ye a loŋ ko a daata musoo ye a ye a duŋ, bari i ye a naati le, i ye a detendi a bala kati, miŋ ye a loŋ ko a juuteleŋo muuru meeroo niŋ a kenoo koto dinkoo muumee bee ye funti jee. Ka tuluŋ dimmusoolu la doroŋ, wolu le ko i naata ntolu maakoyi. Wolu le ko i naata musoolu la hakkoo dii la. I be wuuru la moolu ye radio niŋ télévision to ko, i naata musoolu la hakkoo le dii la, i naata musoolu la right le dii la, i bala faata musoo miŋ ye, i naata miŋ na hakkoo dii a la, ite maŋ siti faani je, siti faanoo miŋ si wo beteyandi noo, fo miŋ ye a loŋ ko a deteta a bala le kati kati niŋ a ye a duŋ, a la alihaaloo, a la sawuroo muumee, a la jenkeɲaa, aniŋ a la boomuɲaa, aniŋ a juuteleŋo la mosoɲaa, aniŋ a juuteleŋo la boomuɲaa, aniŋ a la werejoo, a ka a muumee bee funtindi. Wolu si loo moolu ye radiyolu niŋ telebisiyoŋo to, ka a fo ko n naata musoolu le maakoyi. A ye a tara ɲiŋ siti fani deteriŋo be a bala miŋ ye a loŋ ko a be deteriŋ kati. A ye muruŋ, a ye tara sutiyaariŋ fanaŋ. Walla a ye tara karariŋ, karariɲaa le miŋ ye a loŋ ko moo buka a niŋ misilimeyaa la kararoo bo noo ɲoo to. Woto musoolu maŋ ɲaŋ ne i muluŋ na komeŋ keelu, bari keelu fanaŋ maŋ ɲaŋ ne i muluŋ na ko musoolu. Niŋ ŋa wo ke doroŋ kiilaa la dankoo bi naa, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa le ko, لعن الله المتشبهين بالنساء من الرجال والمتشبهات بالرجال من النساء. A ko Ala ye moolu danka keelu kono minnu ye a loŋ ko i ka i faŋ mulunta ɲoyandi ko musoolu, bari a ye musoolu fanaŋ danka, musoolu minnu ye a loŋ ko i ka i faŋ mulunta ɲoyandi komeŋ keelu, komeŋ bii jamaanoo miŋ be keriŋ teŋ. Woto, ka i wura, ŋayiboo le mu, dankaroo le bi jee miŋ ye a loŋ ko a warata. Woto moo nuŋ na alifaalu, niŋ i lafita i diŋo danka la, i ka a fo le n si n wura i ye. N si n wura i ye, puru ɲiŋ kamma i si danka. Saayiŋ ite be i diŋo suusundi la, ite wuradiŋ bandiŋo le mu, ite wuradiŋo, wo ɲaa bee te la doroŋ. Woto wo janniŋ a be keebaa la, ate niŋ dankoo dammaa le ka taa. Woto hijaaboo walla ka i sutura, sako naŋ misilimoo ye, a be looriŋ bundaa kummaayaariŋ baa le to. A be looriŋ bundaalu minnu to, wo le mu ɲiŋ ti ko ka i hijaabu, walla ka i muuru, walla ka i sutura, n si a je ko sarti baa le mu foloo foloo saloo la sahoolu kono. N na saloo te sahayaa noo, n na karambuŋolu to, n na daa wo daa, niŋ a ye a tara ko uniformoolu be n bala minnu ye a loŋ ko i maŋ sutura. Aduŋ sarti kiliŋ ne mu a ti moo miŋ ka i moora, a be maloo bundaa le to, maloo. Maloo miŋ ye a loŋ ko annabiyoomoolu ye a keetaa ɲoo bulu. Moo wo moo ka i sutura doroŋ i maŋ a je la ko a maarii ka malu le. Aduŋ sarti baa le mu a ti fanaŋ jaati kendeyaa bundaa to, niŋ i baloo be muurariŋ. Ŋa a moyi le, kuuraŋolu be janjandiŋ, n na jaati kendeyaa bundaa miŋ i ka a fo i ko WHO, i ye a announce radio niŋ telebisiyoŋolu to. I ko kuuraŋ ne naata miŋ a ye I be feeroo kaŋ puru i si wo kuwo ke la noo ɲaadii. Bari m be i hakkilimaayandi la saayiŋ, niŋ temboo miŋ na n ka feŋolu muura ɲiŋ ne kamma ko, puru i si n na jaati kendeyaa soso. Niŋ hadamadiŋo faŋo jaatoo a bala kenseŋo be taama la duŋ, woto miiroo ɲanta ke la wo fanaŋ to le ka jiibeeri ke, ka a je ko wo fanaŋ mu sinfaa daa baa le ti, miŋ be kuuraŋolu sababu la. Woto niŋ a tara ko m be kuuraŋolu le ke la, moolu kenseŋolu be banta, sumuyaa baa kataŋ kono, moo be jara jara, a sunji batoo dammaa le be banta, feŋ te a bala, saayiŋ ite ko i ka kuuraŋo kilindi, ite ye a loŋ ko feŋo niŋ a ye i muura wo temboo la a ka tanka kuuraŋo la, komi i ka sikareetoo muura ɲaamiŋ. I ka pankeetoolu muura ɲaamiŋ, i ka suboolu muura ɲaamiŋ, niŋ i be banta i be kuuraŋo soto la. Woto hadamadiŋo kenseŋo be taama la, woto wo kuuraŋo maŋ ɲaŋ ne ite jaakali la. Sako i be jaakali la wo la radio niŋ telebisiyoŋo to. Moolu kenseŋolu be banta. Woto wolu fanaŋ mu bundaalu le ti miŋ ye a loŋ ko jiibeeroo ɲanta ke la wolu la baake le. Woto ka i sutura, a mu bundaa, a mu sarti doo le ti puru ŋa a je ko m be jaati kendeyaa sutura noo ɲaamiŋ. Aduŋ bundaa le mu a ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a si i tankandi seetaani la ɲiŋ maaroo la. Kumboyoolu, seetaanoolu, woyoolu, kunto feŋolu, janniŋ i be taaliboolu batandi la nasi safoolu la, aniŋ kuu koteŋolu, ɲiŋ siiboo kalantaŋolu, ɲiŋ ne ka a bee saabu. Aduŋ, a la kummaayaa faŋo jaatoo, wo le mu ɲiŋ ti ko a ka hadamadiŋo tarandi moo malulaalu le kono, maloo miŋ ye a loŋ ko mankutu loŋ miŋ ye a loŋ ko annabiyoomoolu la mankutoolu mu wo le ti, moolu na alifaa saabandiŋolu la mankutoolu mu wo le ti. Kiilaa faŋo sallallahu alayhi wa sallam a ye ɲiŋ fo. A ko, annabiyoomoolu minnu bee tambita i la sereŋolu fatata, bari ɲiŋ mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i bee benta wo to le. إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. A ko i ye miŋ tara annabiyoomoolu la kumakaŋolu kono, kiliŋ wo kiliŋ a ye maloo bundaa tara jee, ka a fo ko niŋ moo wo moo buka malu, miŋ diyaata i ye a ke. Woto baadiŋ misilimoolu, ŋa naa muruŋ n na aadoolu kaŋ. Saayiŋ ŋa sariyaŋo fanaŋ, ŋa wo landi jaŋ, ŋa duŋ n na aadoolu fanaŋ to, ŋa a juubee. Niŋ ŋa miira n na alifaa foloo tambilaalu to, jamaani jaŋ na, i feetoota, i konkota, i fuwaariyaata. I ye dookuu koloŋolu ke, i niŋ i la wo fuwaariyaa niŋ i la wo feetoo ɲaa wo ɲaa, niŋ ŋa i juubee, hani a tara ko siti faani kiliŋ ne be i bulu, doonikee baa kiliŋ ne be i bulu, niŋ baamaaɲolu lemu, mariɲeeri baalu le ka tara i bulu, walla daari faani kuliŋ, miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le maabo sali niŋ sali le, i ka wolu funtindi. Ɲiŋ ne ko sotobaliyaa, i maŋ a soto. Bari wo siti faanoolu, i ka i duŋ duŋ ɲaa le miŋ ye a loŋ ko a ka i bala jaatoolu bee sutura. A ka i la ŋayiboolu bee sutura. Jiibeerilaalu te sootaaroo soto noo i bala, niŋ temboo miŋ na i ye wo soto. Anduŋ a sotoo koleyaata i bulu wo temboo, faani kiliŋo daa mu miŋ ti. Hani a tara wo temboo a ka soto dalasi niŋ talaalu la, bari puru ka dalasi niŋ talaa soto, a koleyaata baake. Wo faani baa kiliŋo si tara a bulu, bari a si tara suturariŋ. Wo ɲaa wo ɲaa, wo faani kiliŋo niŋ i ye a duŋ, i si tara maluriŋ doroŋ. Fo labaŋo la hani niŋ a ye a tara ko porobuleemoo keta koridaa kono, saŋo le keta jee, walla kullii le keta jee, moolu be siiriŋ luwo to, i niŋ i la wo siti faani suturariŋolu ɲaa wo ɲaa, i niŋ i la wo siti faani kuliŋolu ɲaa wo ɲaa, i buka lafi ka tambi, ka keeli fara, ka taa wo ɲaama. Ka taa i ɲanta tara la daamiŋ. Kafiriŋ ɲiŋ na siti faanoo maŋ siyaa i bulu. Niŋ i ye a la kunneelu kono jee, a buka tambi fula la fo saba. I ka ɲoo fuu doroŋ, niŋ i bi taa hewo to, i ye taa doo la faanoo fuu naŋ. Niŋ i bi taa hewo to, hani kumbitiraŋo i ka taa i ka a fuu le. I maŋ a soto, bari wo ɲaa wo ɲaa, i be suturariŋ a kaŋ. A be kuliyaariŋ fanaŋ, a ke la ŋayiboolu muumee sutura. Anduŋ i ka tara malooriŋ a koto. Bari saayiŋ ite ka a jenseŋ maa le duŋ, i ye kaaraasoo fara, i niŋ a ye taa. Aduŋ mansa kiliŋo le bee ti nuŋ wolu bee kontuboo la. Ite si barakoo soto noo i diŋolu la karoo la, walla i ye barakoo soto noo duwaa jaaboo la karoo la, ite lafita miŋ na Ala ye wo ye ke. I be tu la siyaaree taa la doroŋ, boosoo kono i be boosoolu fandi la, i be geregereelu fandi la, i be supeeroolu fandi la, niŋ i ye siyaaree moyi daamiŋ i ye taa jee, niŋ i ye siyaaree moyi daamiŋ i ye taa jee, i ye bala kenseŋo. Ala be kamfaari kamma i ko i be a daani la. Anduŋ Ala le ko, "Ud'uni astajib lakum. Inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Ala duŋ ye a fo le, a ko, "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." I la siyaaree taa te baayi la de. Bari niŋ i taata jee muŋ ne ka ke? Niŋ i naata i ka a je wo le ɲaama zéro. Ala maabee fanaŋ ye taa, Ala maabee koo fanaŋ ye taa, i ye sambalaaroolu ke, a kandi paketi nte, a kuru fudu nte, i bi taa jee, i faŋo le korosi, i be ɲaadii le i la balajaatoo la karoo la, ite, i kenseŋo le ka taa jee baŋ, fo i niŋ rastaalu le ka taa jee, fo i niŋ hesaloolu le ka taa jee, i niŋ muŋ ne ka taa siyaaree dulaa, niŋ a ye a tara ko Ala lafita wo la le baŋ? Woto taa niŋ naa namina i faa la, Ala ye i yaamari miŋ na, i faŋ sutura. Niŋ meesoolu be i kuntoo, wolu bondi jee, hani i la salikuloo kaŋ. N maŋ a fo moo ka taa siyaaree dulaa de. Bari i bi taa la jee, i niŋ hijaaboo le bi taa, i ye i moora, i ye a je ko jaŋ mu Ala batu dinkiraa le ti. Bari niŋ a maŋ ke wo ɲaama, fo ite niŋ caŋolu le ka taa, i niŋ pantaloŋolu le ka taa, i niŋ i la niidiyaa kuwolu le ka taa, miŋ niŋ Ala la lafoo maŋ kiliŋ. Taa niŋ naa le be i faa la. Ɲinaŋ i taata ɲaamiŋ, Ala maabee fanaŋ i bi taa wo le. Ite ka tu taa niŋ naa le doroŋ, bari niŋ i taata i te kuu saata la noo moo ye ko, nte la ɲiŋ duwaa to ŋa ɲiŋ noo le je jee. Ŋa ɲiŋ ne je a kuwo ko. Woto wo te ke la noo. Woto hijaaboo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ wuuroo be ke la a la, n si a fo baadiŋolu ye ko, a kummaayaata baake le sako musoo la. Ŋa a fo nuŋ n na kacaa kono ko, musu doolu si a fo ko, muŋ ne ye a tinna i ka musoo la muuraroo fo, saayiŋ kee te a duŋ? Haa, n si a fo i ye ko silaŋ, n si naa duŋ kacaa kono. Kee, ate la ŋayiboo ka bo batakuŋo to ka taa kumbaliŋo to. N si wo yitandi musoo la, Ala ye a fo nuŋ wo le ɲaama. Wa awratu rajulin ma bayna surrati ila rukbati. A ɲanta ka bo batakuŋo to ka taa kumbaliŋo to. Wo ye jana la, a desoo be banta, a siŋ kenseŋo, a si taa noo Banjul a ye naa. A kuŋ kenseŋo, a si taa noo daa wo daa a ye naa, Ala le ye a landi wo ɲaama. Niŋ i ye a je Ala ye a landi wo ɲaama, ate le ye kee dadaa a ye kee kenseŋo je, ate le ye musoo fanaŋ dadaa a ye musoo fanaŋ kenseŋo je. Bari a ye muŋ ne fo musoo taa to? A ko, wal mar'atu kulluha awra. A ko bari ite musoo muumee bee mu ŋayiboo ti. Niŋ i ye a je a ye wo fo, i la dadaa ɲaa niŋ kee la dadaa ɲaa maŋ kiliŋ. N si wo fo musoolu ye. Kee dadaata muŋ ne kamma, wo le mu ka buŋo loo. Dookuwo dammaa kee naata wo le la duniyaa kono. Dookuwo, ka beroolu siŋ, ka wurankoolu ke, ka siloolu dadaa, ka bunjaŋolu ke, ka ke driverolu ti, ka ke karalaa ti, ka ke kapintalu ti, ka numuyaa ke. Ɲiŋ bee muumee mu kee le taa ti, musu taa nte wolu ti. Musoo ɲanta muŋ ne ke la, wo le mu ka wuluu, musoo mu wuluulaa le ti puru ka duniyaa loo. Wuluwo ɲanta ke la konobatoo miŋ na, wo le na Ala ye a fuunundi, a ye a warandi. Ɲiŋ ne ko, a si hadamadiŋo sabatindi noo, a si a mara noo, a si tara noo jee. Woto wo konobatoo la fuunoo miŋ ɲanta a mara la, wo le mu suroo ti miŋ si a tempu noo. Wo le na a ye a la suroo fanundi, a ye a la looɲaa fanundi, ka a ke looɲaa ti miŋ niŋ kee la looɲaa maŋ kiliŋ. Kee loota le jajariŋ. A tembeta, a taaɲaa wo taaɲaa, hani niŋ jensoo dammaa le be a bala, a si beŋ. Bari ite musoo ŋoji-ŋojinta le, i dunta ɲoo kono le, i la looɲaa maŋ tembe komiŋ kee. Wo kamma la, niŋ i ko i be kee siti faanoo duŋ na, ŋayiboo le bi naa. Niŋ kuu fula, i juutelaŋo be feetee la a kono le, walla a ye tara boomuriŋ jee, walla i siŋolu ye ŋooji. Ɲiŋ bee mu ŋayiboo le ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye a nukuŋ ne, a maŋ lafi nuŋ ka a fo, bari silaŋ feeroo te jee fo saafoo. Saayiŋ niŋ wo naata pantaloŋo duŋ, wo naata kurutu jaŋo duŋ ko kee. Ali maŋ a je, niŋ musoo ye kurutu jaŋo duŋ, kee la looɲaa la temboo musoo la looɲaa ti, Ala le ye a ke wo ɲaama, bari musoo la looɲaa hikima le bi jee. A ye a dadaa kuu doo le kamma miŋ ye a loŋ ko ate ɲanta ɲaroo le duŋ na, a ye silifaani yiriwaa duŋ, a ye tu siiriŋ buŋo kono. I ko makanatul mar'a fil bayti, a la feŋo bee ɲanta a tara la jee le, a la domo feŋo la, a la siti faanoo la, a la kuu bee, hani a la kuma feŋolu bee. Bari niŋ ate fanaŋ ye kurutu jaŋo doŋ, ali juubee manoo kaŋ bituŋ. Ali ali ɲaalu fayi ali hawaa kono, ali ye kaaraasoolu kono juubee. Musu kurutu jaŋ duŋ na a ka tara dukuju dakajiri ɲaameŋ. Hani a niŋ keelu bi taa. Niŋ i ye a bula teema, kee kanaŋ luulu, i ye ate dammaa bula teema, ate le ka tara dikajiri kono. Ɲiŋ ne ko Ala suufoolu keeɲaa le wo saabu, woto wo ŋayiboo namina laa la a kaŋ. Wo le ye a tinna Ala ko والمرأة كلها عورة. I muumee bee mu ŋayiboo le ti. So wo le ye a tinna jaŋ i ka a fo musoolu ye hijaaboo taa, keelu i be ka a fo i ye hijaaboo ɲiŋ taa. Anduŋ, title doo fanaŋ bi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, musoo la balajaatoo le ka kee hamendi tariyaa ke, dii niŋ kee la balajaatoo ye musoo fanaŋ hamendi. Woto i si i taa muura, wo fanaŋ mu title le ti. Fo musoo fanaŋ ɲiŋ be diyaa la i ye le, i ye tara siiriŋ kee kanaŋolu kono, i baloo ye tara kakatiriŋ, i be ka keelu hamendi feŋ feŋ na, i be ka feŋ, wo nte musoo la title ti. Wo le ye a tinna Ala ko i si i muura, feŋ ne mu i balajaatoo ti miŋ ye a loŋ ko niŋ kee ye a je a be a fitinandi la, wo le aayoo ye a fo komandiŋ a ko فلا يؤذين, i kana keelu toora, ɲiŋ ne ko i balajaatoolu keelu ka niidiyaa miŋ soto. Kaatuŋ Seetaani be a ɲaatiliŋo la le, Seetaani be a koomalantoo la, Seetaani be a daa wo daa la, niŋ a daa wo daa tulinta kee la doroŋ, a ka kee marisandi wo alihaaloo la le. Wo le ye a tinna, Nabiyullahi Yusuf عليه الصلاة والسلام, biriŋ Zalika lafita ka a marisa, a ye bundaalu le bee soroŋ Zalika la. Alkuraanoo ko, وغلقت الأبواب. A ye bundaalu bee le soroŋ, biriŋ a ye bundaalu soroŋ fo ka baŋ, a ye a la sipa wulindi fo a la wutoo to tembe fee, ka a je ko jaŋ ne mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko niŋ jee funtita, niŋ kee ɲaa ye a je, a keta annabiyomu ti wo, a keta kiilaariyaamoo ti wo, a keta moo ɲimmaa ti wo, a keta moo wo moo ti, i si a je ko a be hameŋ na le. Biriŋ a ye a wulindi doroŋ, Alkuraanoo ko, لقد همت به وهم بها. Zalika hamenta nuŋ Yusufa la, bari i maŋ a je ko Yusufa fanaŋ hamenta Zalika la, bari jee mu wo temboo moolu ɲaa maŋ dali wutoo la. Wo mu Zalika le ti. Bari ntolu la saayiŋ taalu, hani niŋ i ye a funtindi kenseŋ, n ko keemanso la foɲoo ye a maa, a kankaŋo ye a maa, a be funkulariŋ, moolu ɲaa dalinta a la, minnu ɲanta a je la, minnu maŋ ɲaŋ na a je la, ite ye a wuraŋ ɲaa wo wuraŋ ɲaa la, moolu maŋ a kalamuta. Feŋ ti a maŋ tara suturariŋ ne, niŋ a tara a be maaboriŋ nuŋ, moo be ka a je, a si jari noo. Nabiyullahi Muusa fanaŋ keta wo le ɲaama, aniŋ sunkutoo miŋ ye a loŋ ko a taata a kumandi naŋ wuloo kono, miŋ keta Suwayib dimmusoo ti. Biriŋ a ye maakoyi, Nabiyullahi Muusa ye Suwayib dimmusu fuloolu tara wuloo kono, i maŋ i la beeyaŋolu miŋ dondi noo. A taata a ko i ko, ما خطبكما؟ Atolu la soola kuwo mu muŋ ne ti? Sunkutoolu ko a ye ko ntolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko n faamaa ye n dammaa le soto. Bari ntolu be ka n na beeyaŋolu mindi noo, fo niŋ kantarilaalu bee ye bandi koloŋo to. Aduŋ niŋ i ye bandi koloŋo to fanaŋ, i ye koloŋ bundaa tawu, ntolu semboo dooyaata le, n be ka koloŋo bundaa yele noo puru n na beeyaŋolu ye miŋ. Wo kamma la Nabiyullahi Muusa, moo le miŋ semboo warata, a ye koloŋ bundaa ɲiŋ yele, ka ɲiŋ na ɲonkomolu niŋ nisoolu niŋ saajolu niŋ baalu, beeyaŋolu bee ka i bee mindi. Wo luŋ sunkutoolu, i murunta suwo kono juuna, i faamaa ye i je a ko i ko, a, bari bii wo ali naata juuna. I ko a ye ko ŋa fondinkee kiliŋ ne tara wuloo kono, wo le ye n maakoyi, a ye n na beeyaŋolu bee mindi n ɲe, wo le ye n tariyandi. A faamaa kontanta, a ko a ye ko muruŋ, a ko sunkutu doo ye ko muruŋ i ye taa kumandi naŋ, a ye kontaanoo niŋ, a ye n suturoo niŋ, a ye buuɲaa miŋ ke n na, n fanaŋ ŋa naa a joo. Sunkutoo taata, a ye Muusa tara siiriŋ yiroo koto wuloo kono, i dammaa. Ɲiŋ doo mu fondinkeelu ti, sunkutoo annabiyomu diŋo le mu. Wo annabiyomoo fanaŋ miŋ keta Muusa, wo fanaŋ fondinkee le mu, kambaanoo le mu, annabiyomoo le mu. Bari ɲiŋ moo fuloo wuloo kono kuu kendoo dammaa le be taama la jee. Sunkutoo futata doroŋ maloo dunta a la, a ye a la kaaloo jimindi a ɲaa kaŋ, a ye a koo dii a la puru ka a diyaamundi ɲooyaa. Ka a fo a ye ko, إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. N faamaa ko i ye taa suwo kono, i ye baara kendoo miŋ ke ntolu ye, a ko i ye taa a ye i joo. Muusa ko a ye ko, m maŋ a ke jooroo kamma, ŋa a ke atolu le kamma doroŋ. Sunkutoo ko a ye hani, bari wo ɲaa wo ɲaa, n faamaa ko i ye taa. Lonnaalu ko bari i be taa kaŋ, i be naa kaŋ, i be naa kaŋ, niŋ foɲoo feeta, sunkutoo la talikuloo miŋ ka funti. Aduŋ niŋ n ko talikuloo, feŋ feŋ niŋ Mandinka kaŋ moyilaa mu, a bee ye a loŋ ne muŋ ne mu talikuloo ti. Niŋ a funtita, Muusa kijoo le ka a fara, a ye jara jara, a ye talikuloo dammaa le je. Wolu maŋ dali dinkiraa koteŋ jee la. Bari ntelu taalu wo, wutu kala kenseŋ dammaa doroŋ. Woto saayiŋ moo miŋ wutu kaloo be wo ɲaama foɲoo kono, wo ɲinoo to muŋ ne si teepoo la, ite ka ye teepoo saŋ, walla laaraŋ, walla raji, walla ko, wo le ye a tinna wolu bee bota, aniŋ wolu mu aada kende baalu le ti miŋ ye a loŋ ko ŋa a tara n na alifaalu bulu. Ali a fo a ye ko a la laaraŋo ye naa, ali a fo a ye montoroo ye naa, ali a fo telebisonoo ye naa, ali a fo ɲiŋ ye naa, ɲinnu faŋo bee mu kuu kummaalu ti, kaatu musoo le mu a jarita a la le, wolu ka ke miŋ na kuwo to wo jarita le, bari saayiŋ taalu maŋ jari a la. Maŋ jari a la, baawo saayiŋ telefoŋo le ye i fandi. I ka jumaa le la raji saŋ moo ye walla telebison saŋ moo ye? I be fo le, i be i faŋ fondi la kuu la miŋ ye a loŋ ko i la harijee le mu. Wo le ye a tinna, musoo ate jarita le, wo le ne ka ate hijaaboo taa, a ye i muura, puru ɲiŋ kamma a ye ke sanoo ti, a la sanoo, a kana taa a ye a fayi baaraa kono. Ŋa meŋ fo, doolu si a fo i ye ko haa, ɲiŋ mu Araaboolu la aadoolu ti. N si a fo i ye ko ɲiŋ mu misilimiyaa ti. Ŋa aayoo karaŋ jaŋ. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين. نساء المؤمنين, wo le maŋ ke Araaboolu ti. نساء المؤمنين. Muumini musu toomaalu muumee. Ntelu bee la musoolu bulata wolu kono le. Woto wo le maŋ ke Araaboolu la aadoo. Araaboolu la aadoo, ŋa miŋ karaŋ history to, biriŋ misilimiyaa damina naa la, i juu kenseŋ, bala kenseŋ, kee kundaa, musu kundaa, niŋ i be tawaafoo ke la Alikaaba, i be bala kenseŋo le karaŋ. Woto niŋ a tara Araaboolu la aadoo mu, tendu i be mura la a la le. Woto niŋ n ko Araaboolu la aadoolu mu, n kana ke, woto saayiŋ woto ŋa n na aadoo taa, wo le mu faani sitoo ti. Faani sitoo le mu n na aadoo ti. Muŋ ne na m buka faanoolu siti? Kaatu ɲiŋ pantaloo mu tubaaboolu la aadoo ti. Ɲiŋ kurutu jaŋolu, toronsiisoolu, ɲiŋ jiinoolu, ɲiŋ tipuɲolu, ɲiŋ caŋalu, ka taa miniɲolu, ɲiŋ muumee bee mu tubaaboolu la aadoo ti. Woto saayiŋ niŋ n lafita wolu la, ŋa tubaaboolu la aadoo tu jee, ŋa Araaboolu la aadoo tu jee, saayiŋ ŋa n faŋolu la aadoo taa. N na aadoo mu muŋ ne ti, wo le mu ka faanoo siti. Woto minnu ka a fo Araaboolu la aadoo le mu, wolu fanaŋ mistake ka le. Moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko musoolu la ɲiŋ hijaaboo, i lafita ka a nakari, i ka a koleyandi i bulu, jituneyaa kamma, i la lafibaliyaa kamma, i si a fo i ko niŋ i ye hijaaboo ke, i buka moo kooma kuma. Niŋ i be hijaaboo la, sali waati buka i daŋ. Niŋ i be hijaaboo la, i buka i foɲo. Niŋ i be hijaaboo la, i buka nendiri ke, i buka donkili laa, i buka ɲiŋ ke. Ɲiŋ kamma la ko niŋ i ye wo fo, a maarii a si koleyaa a fee, a ye koleyaa a fee, a ye koleyaa a fee, ɲiŋ kamma la a ye a tu jee. Ɲiŋ fanaŋ bee mu keleraŋo doo le ti moolu la minnu ye a loŋ ko bii n na diŋ sunkutoolu, i be hijaaboo kaŋ. N si a fo i ko, tooɲaa, muŋ na i ye hijaaboo taa, i maŋ hijaaboo taa, fo sali waatoo ɲanta ite daŋ na le baŋ? I ye hijaaboo ke, i maŋ hijaaboo ke, fo ite ɲanta moo kooma kuma la le baŋ? N si a fo i ye ko wolu mu a nakarilaalu le ti, minnu ye a loŋ ko i ka a koleyandi puru ɲiŋ kamma la ko ka moolu ɲaa bondi jee. Doolu bi jee, i be a fo la ko kandoo le bi jee. Wala niŋ ite buka a ke, haa. Kuu wo kuu niŋ a ye a tara ko Ala le ye i yaamari, i ye miŋ tara jee, i ka niŋ wo ke le. Kaatu niŋ i ko i ye suŋ, niŋ i sunta fo mindoo buka i muta baŋ? Mindoo ka i muta, konkoo ka i muta. Muŋ ne ye a tinna i be a fo la ko, hani, yoo, konkoo le bi jee i te suŋ na, walla mindoo le bi jee i te suŋ na? Suŋo mu suŋo dammaa le ti, mindoo ye i muta jee, konkoo ye i muta jee. Aduŋ niŋ i be i muura la fanaŋ, fo i ye kandi de. Bari n si a je ko ɲiŋ minnu bala kenseŋolu ka taama, kandoo ka wolu le muta diini minnu ka i muura. Kaatu niŋ i ka i muura, tumandoo bi jee i la muuraroo ka i tankandi tiloo la le. Bari ɲiŋ bala kandi baa, marseelu kono, karaasoo, fo i si a je, i be taafeeyaalu taa la, i be i faŋ finjaŋ ne, i be i faŋ finjaŋ ne, i be i faŋ finjaŋ ne, i be tarariŋ pic, ka fo ɲinaŋ jensoo dammaa le be i bala. من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Ala ko ŋa miŋ nuune, i ko i te wo ke la, bari ite ka kuu wo kuu ke, halakoo niŋ koleyaa dammaa le ka i tara jee. Woto niŋ a ye a tara ko kandoo le bi jee, woto sumuyaa waatoo i ka a ke, muŋ ne sumuyaa waatoo i buka a ke? Sunkutundiŋ doolu bi jee sumuyaa waatoo kono, i ka feŋ siifaalu duŋ, wallahi niŋ ite ye a duŋ, sumuyaa si i block. Woto niŋ a ye a tara ko kandoo le ka i balaa la, kandi waatoo i maŋ a ke, woto sumuyaa waatoo hijaaboo taa. Woto ɲiŋ ne mu bundaalu le ti, minnu ye a loŋ ko, n si a fo ko, tooɲeeroo le mu a ti. Woto n si baadiŋ misilimoolu, ŋa i tentu, ŋa i jayi, ka a je ko misilimiyaa diinoo mu diinoo ti miŋ ye a loŋ ko a ye musoo faasaa baake le, a ye musoo maakoyi baake le, a dammaa le loota puru ka musoo la tarankoo dii a la ka tambi feŋ koteŋ na. Woto n si a kata, ntolu taa mu n na misilimiyaa diinoo le ti, niŋ ntelu ko n diŋolu be hijaaboo ke la, woto niŋ ite maŋ ke misilimoo ti, ite fanaŋ, ite taa a si i wuraŋ. Ite taa a si i wuraŋ. Bari m be miŋ yitandi la n na kuma labaŋo to, baawo waatoo ɲiŋ fele a siita le, anduŋ i ye wo le kerekereŋ n ɲe, woto n si a yitandi ko, n si duwaa dukare n diŋ musoolu n na aadoo ye muruŋ faanoolu kaŋ, dukare ye kurutu jaŋolu tu jee. N diŋ musoolu ye kurutu jaŋolu tu jee. Kaatuŋ niŋ i ye a je n ko i ye tu jee, itelu la sili faani nte, niŋ a ye a tara ko i ye a yiriwandi le mu, woto i be a je la ko wo nte kasi ti jee. Kaatu i si a je ko hani n na karammuŋolu to, ŋa kurutu jaŋolu le kara i ye, kurutu jaŋolu minnu ye a loŋ ko a si i baloolu bula i ye firii jee, woto wo kamma la, n si ali niŋ baara, ŋa ali tentu, n te ɲina la fanaŋ puru ŋa kankulaaroo miŋ dii n na porogaraamoo labaŋ dulaa to, n si wo porogaraamoo ɲiŋ futandi ali ma. Kaatu kayitoo le miŋ ye a loŋ ko n dunta naŋ waatoo miŋ na, n maŋ a safee niŋ English la, woto wo kamma la n na kankulaarlaalu miŋ be radio to, tumandoo bi jee, niŋ n na baadiŋ suruwaa kaŋ foolaalu bota jee miŋ keta Ustaz Jekan, i si naa wo kankulaaroo ɲiŋ yitandi ali la. Wo loŋ kafoo ti miŋ ye a loŋ ko a be Brikama saatee kono, i ka a fo kafoo miŋ ye ko Da'watul Iman. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. إخواننا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى حضراتكم نقدم هذا البرنامج الإسلامي الذي يدور أهمية حجاب المرأة المسلمة. فنحن المسلمون نعرف جميعا أن الحجاب فرض كسائر الفروض الذي فرضها الله على المسلمين، بقوله تعالى: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. Baadiŋolu, baadiŋ misilimoolu, lamoyirilaa buuɲaariŋolu ɲiŋ porogaramoo to, m be ali kontoŋ na ŋa ali tentu, ali la lamoyiri kuu kendoolu la miŋ ye a loŋ ko ali ka a soto ɲiŋ porogaramoo to. Woto m be Allah subhanahu wa ta'ala m be a tentu la, ka kiisoo niŋ neemoo daani n na annabiyomoo baa ye miŋ ye a loŋ ko ate le mu annabiyomoolu bee kunfaaraŋo ti, ate le mu i bee timmandiraŋo ti, hakkilimaalu la landiroo to. M maŋ a fo minnu ye a loŋ ko i kuŋolu te tilindiŋ santo, hakkilintaŋolu, hakkilimaalu, wolu la landiriɲaa to, kiilaa ate le mu annabiyomoo labaŋo ti, ate le mu kiilaariyaamoo labaŋo ti, ate la taa koolaa annabiyomoo te naa la, sako kiilaariyaamoo